Lagunya apa kali ini? Kok sendirian ya? Kayaknya sepi nih. Si Tia mana ya? Hai, aku tadi abis beliin kamu sesuatu. So sweet banget. Iya, tapi bukanya tahun depan ya. Ya udah, kalau gitu Ini video bukanya ngapain sih? geser. Aku mau masuk, aku juga mau masuk. Frame. Iya, masuk frame. Ya udah, kalau gitu bukanya kalau udah nyampe rumah. Ya tapi kan ini di rumah. Oh iya, Jadi udah kita di rumah buka ya. aja. Ya udah, kalau gitu kita buka bareng. Ciri-ciri anak-anak nggak pernah dapat kado. Emang Dapat happy. kado ginian aja, udah kayak dapat apaan? Kemarin Valentine gak dapet kado. Nah, kalau yang juga nggak dapat kado, ikutan giveaway kita. Ada uang tunai 200.000 sama tas Longchamp. Ada dua. Satu warna hitam, satu warna merah. Iya. Nah, jadi yang nggak dapat kado, cus ikutan ya, subscribe Jangan dulu. lupa nonton video kita yang Iya. giveaway. Buka. Isinya, tadadada. Apa ini? Coklat Dilan. Hayo, kamu fans Dilan bukan? So, Kita aja yang bukan iya, udah punya. euforia banget ya Iya. sama coklat Dilan ya. Apalagi kamu, kalau kamu ngaku fansnya Dilan, kamu kudu banget cobain coklat Dilan ini. Bisa ditemukan di Alfamart terdekat di kota Anda. Kalau Harganya berapa, Len? Kalau nyari di Indomaret Gak ada, cuma ada di Alfamart ya. Harganya berapa? Harganya 2.300. Iya, murah meriah. Kadoin ke orang tersayang. Karena coklat Dilan gak cuma enak, tapi enaknya bisa bikin rindu. Oh, so sweet. Apa sih persamaan kamu sama coklat? Oh, sama-sama bisa bikin mood kamu lebih baik. So sweet Ya banget. kan? Nah, oke, kita mau review coklat Dilan, kita mau makan, mau cobain. Soalnya dari tampilannya aja udah menggiurkan banget, udah kayaknya enak banget. Dan ini bener-bener cepet habis banget ya. Si Dilan tayang aja kita kesusahan Iya, nih. Harus nyari kayak, di banyak Alfamart pada Iya. kosong. kita buka aja langsung. Oh iya, sedikit informasi, ini 5 in 1. Jadi ada crispy biskuitnya, ada karamelnya, ada wafer stick, ada krim vanila sama coklat. Coklatnya. So yummy ya. Ini gedenya setangan ya Tia. Nggak sampai sih kecil. Oh, kayaknya tergantung coklatnya lagi luber atau enggak. Yang ini penyet. Yang aku punya rada penyet gitu sih. Agak cakep. Mirip beng-beng ya. Iya, mirip Sekilas tapi ya. kecil ya. Yang ini Oh iya iya. kayak lebih tipis gitu. Tuh kayak gini penampakannya. Oh, bisa ngulur. Karamelnya kayaknya ya. Enak. Tapi aku pikir bakalan lebih crispy lagi, ternyata enggak ya. Mungkin harus dimasukin ke kulkas ya. Oh, Kalau mau agak crispy. pasti lebih enak. Rasanya coklat, rasa susu gitu ya. Manis banget. Nice banget. Dalamnya kayak gini. Bener-bener vanilanya full. Nggak kaleng-kaleng. Tapi tengahnya bolong ternyata. Iya bener-bener. Tengahnya bolong. Nggak kayak Fulo ya. Kayak Iklan. Astor, terus dibalut sama Coklat sama coklat. Rice Crispy-nya. karena dalamnya ternyata krim vanila. Enak sih. Enak. Nagih. Kayaknya nggak cuma satu ya. Nah, selain mau review coklat Dilan, kita mau ngetes seberapa greget kamu sama film Dilan. Kita punya beberapa pertanyaan. Kita mau tanya jawab seputar film Dilan, karena sejujurnya aku nggak pernah nonton film Dilan, jadi aku nggak tahu sama sekali tentang film Dilan. Nah, si Ellen udah nonton, jadi aku mau ngetes dia. Aku cuma nonton
Dilan yang pertama Yang 90 berarti. 90. Dilan yang kedua 91. Nah, Dilan yang ketiga yang Lagi tayang sekarang lagi ya. tayang. Apa sih? Suara Milea ya? Milea, suara dari Dilan. Balik-balik. Itu lagi tayang nih di Jadi kamu yang Bioskop fans hari Dilan ini. pasti udah nonton kali ya. Udah abis. Seenak itu coklat Dilan. dan nggak bikin enak ya. So, jangan lupa like, komen, subscribe. Dan kita mau tes seberapa greget kamu fans Dilan, ya kan? Di next video kita. Jadi jangan lupa abis nonton ini langsung cek video coklat Dilan part 2.